Макьана ҳхьаақәа хымшӡац, ҳхьаақәа шхьаац инхоит, избанзар, убри иҩызцәа аҵеи ԥшӡақәа иреиӷьыз, ҳаԥсуаа рҵеицәа иреиӷьқәаз, иреиӷьу рхаҭарнакцәа ауха амза ианар 9-10 рахь ианиасуаз ауха иеиҿкааз ажәылараан аӷа иҿагыланы хацәмырха, агәымшәара дуӡӡа аарыԥшны, афырхаҵара ҟаҵаны, наунагӡа зыԥсы ҳаибашьратә аҟны инхаз. Зыԥсадгьыл аԥеиԥши уи алахьынҵеи ирыхӡыӡаауаз, хамеигӡарак ҟамҵакәа Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥоз Заур Бақәа-иԥа Быҭәба аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, егьа уадаҩра ыҟазаргьы, ҳтәыла аҭынчра азаагараз ԥхьаҟа ицоз дреиуан. 52-ҩык Ԥақәашьаа рҵеицәа аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Аибашьра ианалагаз амоментқәа, актәи асааҭқәа инадыркны, Заур Бақәа-иԥа Быҭәба илиршеит ажәлар реидкылара, ажәлар рпатриотизм аарԥшра. Убра еиҿикааит иара абри пату зқәыз ауааԥсыра, Аџьынџьтәылатә еибашьра 41, 45 рзы иалахәыз аветеранцәа рыла еиҿикааит Совет обороны села захьӡыз. Еиҿкааны абри ақыҭа иахьынӡанаӡааӡо аҳәаақәа хьчатәын, ихьчатәын астратегиа змаз обиектқәа, иаҳҳәозар, ашколқәа, нас ақыҭсовет аиҳабыра аздание, насгьы абри аҳәаақәа ахьыҟаз ақырҭцәа рганахьала, иуҳәозар, Ухәреи аганахь, Река аганахь, Баслахә аганахьала абри аҳәаақәа зегь хьчатәын. Убри зегь еиҿкаатәын, ара ишьақәдыргылеит асиа. Асиа анышьақәдыргыла ашьҭахь агруппақәа еиҿыркаауа иалагеит. Агруппақәа анеиҿыркаа ашьҭахь абџьар змаз, измамыз ҳәа абас аҷкәынцәа аалԥшааны абас арманшәалара иалагеит. Иара еиҿикаауан, нас аԥхьагылара, арԥхьагылара уҳәозар, абри аҩыза астатус иман, абас еиҿкааны иман. Абри актәи асааҭқәа рзы еиҿыркааз абри амероприатиақәа ирыбзоураны Ԥақәашь ақыҭа, Очамчыра араион уалацәажәозар, қыҭак ыҟаӡам аӷа дахьлаламлаз. Агьыс абри Ԥақәашь ақыҭа аӷа дзалымлеит. Иааҳакәыршан ақырҭцәа нхон, аха усгьы ирылымшеит, абри актәи асааҭқәа рзыҳәан ииӡбыз, ишьақәиргылаз амоментқәа рыла абри ихы иархәаны ақыҭа аиқәырхарахь рхы дырхеит. Зпатриотизми заԥсуареи аԥхьа изыргылоз, иахьаҭаху алеишәеи иахьаҭаху аџьбареи аазырԥшуаз Заур Быҭәба аибашьраан зегь реидкылара илшон ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Аҷкәынцәа зегьы ҳаилеивагылан, Заур Быҭәба аԥхьа диргыланы, иҳалшеит аиҿкаара, шьақәҳаргылеит хатә отдельный баталион Ԥақәашь ҳәа захьӡыз, 520 человек ыҟан ауааԥсыра, нас абџьар зкыз инеидыркны, абри тыловая служба аҟынӡа. Араҟа иалахәын адиректор ирҵаҩи иареи, аиашьа аиашьеи, аԥаи аби абас еицеибашьуан. Абри исҳәарц исҭаху убриоуп, иара Заур дызлахәымыз мероприатиак цаӡомызт. Иҟан, нас, ақырҭцәеи ҳареи аилацәажәарақәа анҳамоз, нас, иауҳәозар, австречақәа анымҩаԥаҳгоз, хьабалак ихы алаирхәуан, хьабалак дҳацын. Уи, нас, иҟамлари ауаҩԥсы, ус дыҟазар ҟалоит, сара сеиҳабуп, шәара шәцала ҳәа зҳәогьы, аха ари иара итапанча кны, иабџьар кны абас дҳавагылан, ихәыҷы диваргылан, Тимка ҳәа 14 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы диваргыланы абас ҳара дҳацын. Заур Быҭәба, урысшәала уҳәозар, дмиротворецын, адисциплинагьы иман, аха ауаҩы изныҟәашьа, изаагашьа дазымариан, дазыманшәалан. Убриоуп изилыршаз абри актәи асааҭ азыҳәан абас аиҿкаарақәа имҩаԥаҳгақәаз. Инижьит иӷәӷәаӡаны иара ихатәы почерк, иара ихатәы след. Иара абри аибашьра атемала ҳанцәажәо, исҳәар сҭахуп, абри ақыҭа аҟны ус аиҿкаара ыҟамызҭгьы изыҟаларымызт иахьа хәҩык Аԥсны афырхацәа, легендарный аҷкәынцәа ҳәа зырҳәо, ҳгәаҵаҟны дыҟоуп, хашҭра иқәымзаат, абас еиԥш иҟоу апатриот наӡа, апатриот ахьӡырҳәага, ари иҿырԥшыгоу патриотуп. Заур Быҭәба диит Ԥақәашь ақыҭаҿы. Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы аҵара қәҿиарала иҵон. Анаҩс Ульиановск анџьныр изанааҭ ала иреиҳаӡоу аенергетикатә ҵараиурҭа далгеит. Уи аамышьҭахь Аҟәа анџьнырс аусура далагеит. Аамҭак азы Ԥақәашь ақыҭа хадас аус иуан. Аибашьра ашьҭахь Аҟәатәи ашкол-интернат еиҳабыс дыҟан. Ацәыӡ ду ҳауит ҳарҭ, Ԥақәашьаа ҳамацара ҳакәым, аԥсуаа зегьы ҳәа абас азысыԥхьаӡоит, избанзар иахьа инарцә мҩа данылеит апатриот ду, аԥсуа ҵеи лаша Быҭәба Заур Бақа-иԥа. Ипатриотизм, иуаҩра, ихәыцшьа, иаԥсуара ҿыки-бзыки иазҳәаӡом. Ҳара аԥсуаа есқьынагьы аҟазаара-аҟамзаара иҳарҭагылоуп 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны. Нас абри аидгылара анеиҿыркаауаз, рыгәҭа игылаз, раԥхьа игылаз иакәын иара. Иааԥсара ӷәӷәаҵәҟьоуп, аиаша азыҳәаны, аиаша иацныҟәоз иакәын иара еснагь. Абас мцык ибар ҟалаӡомызт. Дуаҩы лашан. Уи сылаӷырӡ еилаҵәоит, аха, ну, аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵоит, аԥсуаа ирҳәоит, мышкы избызгьы мышкы дыԥсуеит. Иара зшаз аԥсрагьы ишеит. Иҳадаҳкылароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам, акагь ҳзырҽеиӡом, инарцә мҩа данылеит. Уахь нарцәыҳәа акрыҟазар, уахь ас еиԥш иҟоу уахьгьы ирҭахызар акәхап. Абас иара хҩык амаҭацәа имоуп, иара Заур, егьи аҷкәын еиҳабы ила ԥсҭазаараҿы рыцҳара ҟалеит, дманшәаламхаӡазаргьы, ари ила нас иҭәы-иԥха иҟоу ҭаацәароуп, уахь уи аганахьала игәы рҭынчны инарцә мҩа данылеит уҳәартә иҟоуп. Уигьы ҳгәабаауеит. Заур Быҭәба Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи ианашьоуп. Иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара, еиҵагылоу аҿар рзы иҿырԥшыганы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.